Así es. ¿Con pescado y sin pescado? Sin pescado y con pescado. ¿Y se siente el pique cuando Sí, lanza? Sí, se siente. ¿Se siente? Sí, se siente. Acá es la zona de tirar el correo. Acá es la zona de lanzamiento. Sí. Le hago entrega del arma. Para acá. Primero va a extender toda la línea, ¿no? Se extiende, sí, sí. Ya, primero hay que extender toda la línea para la que no se línea. enrede y para que sea de un